Shiri ka a nya, faralana yi wula mali yɛtɔɣa dunia yaaŋa zuɣu. Faralana vuli o nya di sani. Ka daa mali ka tuhiri ban ka, ka daa nyɛ gba zaa yi ti ka, ban mali maa ban gba tuhi. Naawuni so ŋun kul nama ka a nyɛ laɣiri lan maa, lala Naawuni maa ŋuni n-nam ti gba ka ti nyɛ faranim maa. A ŋmari ʒiri pam. A mini a tizɔro maa yi bi laɣim mɔɣ bihi ni. O bi ŋmani kaman ti ni n-dɔɣ o. A yi ŋɔ, n lee ku di sɔɣim ka n nimdi pa di zuɣu, taagi n di n noli. Ku nyam yɛtɔɣ yoli. Ma kum mali a ka a be yili ŋɔ maa. Biɛɣu n-nyɛ ka a sa ka a daŋ bi nyu tii maa, a zuɣu puri maa di bi lahi tumda. Oh, di faranim ŋɔ maa bɛ pun yɛli yɛtɔɣa. Fara bi mala, ka boli yɛn chɛ ka n ti ti ba goli yɔri, ka a ti zaŋ li kpalim kɔbisinu n-zaŋ ti ba. Miri dahin shɛli kam shintaŋ wula yi lu a min o sunsuni. Mira, dindali ni toog a yaaŋa zuɣu gbaŋ n-wuh a ninni. Adam. A yuri lala pam. A guya ni nyu ti hal ka ka a ti booni ma ni niŋ wula? Ka faralana paɣa mi kpi ka bo niŋ, ka kom maa neei ni o tooni taŋki maa ni o tooi ya, ka o paɣa maa soli. A be a hankali puuni, tamsim be a niŋgbuna ni pam. Yi yaa bia nya a baŋ ni paɣa nya nyin cham ti bo a ma shee. Allah bani dama, Allah bani dama, amma ban fidda rai ba da rai da rabo komai yana ga Allah.